Patlayar. Fena. Kaç ayar yakın bir sırada? Evet. Tanar mı tam ya? Bellini, San Marco. Gaman, gaman. Joo, kun se hyvin stari vinta vielä. Lilja, hvað ertu að gera? Hvað séð þér? Hvað ertu að gera? Ég er ekki að taka mynd. Fiskur, þú ætti tún fiskur hérna bæðið og svo er þetta eitthvað Spenntar stelpur, hver allar er fiskinn? Ég Fiskur, þetta er tvekkur fiskur Þetta er Spenntar Þú klarar þetta með ekki svo með þeim, þú hinum með bæðið Thank you.
Einn á þrömu. Pizza restaurant. Við erum með stóra frétti fyrir ykkur. Thank you.